Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan melalui kitab Ihya'i Ulumiddin lil Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, yang mana kita masih berada lagi pada sifat-sifat ulama akhirat atau yang dikatakan al-ulama'i ar-rabbaniyin, yang mana Al-Ghazali menyebutkan di antaranya orang yang alim ini yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mestilah di antara sifat dia senantiasa dia terasa bersedih. Nah, karena dia merasa bahawa dia tidak dapat melaksanakan tuntutan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayakuna hazinan munkasiran, rendah hati, senantiasa melihat ke bawah, mutriqan, samitan, dan banyak diam. Nah, sehingga dikatakan yadhharu atharul khasyati ala hayatihi wa kiswatihi. Nampak rasa takut dia kepada Allah daripada peribadi dia. Nah, tingkah laku dia. Nah, hayatihi itu arti suratihi, pribadi lah. Wa kiswatihi, dan pakaian dia. Nah, panjang ceritanya sehingga dia menyebutkan kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bagi orang yang nak menuntut ilmu ini menjadi orang alim. Dia kata ta'allamul ilma wa ta'allamu lil ilmi as-sakinata wal waqara wal hilmah. Pelajarilah ilmu itu dan belajarlah bagaimana tenang. Nah, untuk menampakkan ilmu yang kita pelajari. Wal waqar, dan kehormatan, wal hilmah, dan kesantunan. Sehingga dia mengatakan waruya fil israiliyati. Nah, diriwayatkan dan dalam berita daripada Bani Israel. Tentunya ini bahagian daripada yang pertama, yaitu selama dia tidak bertentangan dengan syarak, maka kita ambil. Maksudnya sama dengan dalam agama kita. Bila mana bertentangan Israiliyat, maka kita tolak. Nah, tidak bertentangan, tidak sesuai juga, maka kita diberikan pilihan. Tidak sebaiknya tinggal. Kita nak baca apa yang dikatakan oleh Al-Imam Ghazali. Dia kata waruya fil israiliyati anna hakiman sannafa 360 mushafan. Dalam satu naskah wa 60 musannafan fil hikmati hatta wusifa bil hakimi. Seorang yang alim bijaksana telah menulis karangan dia sebanyak 360 karangan, mushafan atau musannafan, yang berkaitan dengan hikmah. Nah, sehingga dapat dikategorikan sebagai al-hakim, orang yang bijaksana. Fa'auha Allah Ta'ala ila nabiyihim. Maka Allah
mewahyukan kepada nabi mereka, dan Allah berfirman, qul li fulanin, katakanlah kepada si fulan, yang Al-Hakim tadi itu, mala'tal arda nifaqan wa lam turidni bi syai'in min dhalik, engkau telah memenuhi bumi ini dengan sifat nifaq. Nah, sedangkan engkau menulis karangan itu, engkau sama sekali tidak menghendaki daripada saya sedikit pun daripada keridhaan aku. Maksudnya gitu. Wa inni la aqbalu min nifaqika syai'an, dan saya tak terima sama sekali daripada sifat kemunafikan kamu. Nah, maka Al-Hakim itu fanadima ar-rajulu wa taraka dzalika. Maka Al-Hakim itu tadi itu, ulama yang bijaksana itu, meninggalkan penulisan dia. Nah, dia menyesal dan meninggalkan penulisan dia. Wa khalatal 'ammata, dan dia bergaul dengan orang al-awam. Cantik nih. Kita tengok sekarang nih orang alim dengan pangkat yang ada, dulunya dekat dengan orang awam. Hatta pun di Azhar saya tengok beberapa orang alim, kalau sudah mendapat pangkat yang tinggi, dia tidak akan turun ke bawah. Nah, dia akan tak turun ke bawah. Dia menjauh dari masyarakat. Sampai saya tanya guru saya itu, orang alim besar, kenapa malah tak mengajar di masjid? Sekarang sibuk sangat. Sibuk nak nulis terus. Masyarakat menghendaki dia. Nah, jadi itu juga satu balak dan taktik musuh Islam, bagaimana nak menyibukkan ulama kita sehingga tidak terjun di masyarakat. Akhirnya masyarakat bertindak sendiri. Nah, siapa yang salah kira-kira? Ulama kah atau masyarakat? Nah, akhirnya masyarakat kita mengambil tindakan yang negatif. Nah, karena tidak dibimbing oleh ulama. Nah, wa khalata al-'ammata, maka dia bergaul dengan dengan masyarakat, orang umum, masyarakat. Naam. Wa masya fil aswaqi, dan dia senantiasa raun-raun di pasar-pasar. Wa wakala bani Israel. Naam. Dan dia bersama dengan Bani Israel. Nah, bukan wakil sini maksudnya makan, tak. Dia bersama dia menyokong Bani Israel. Wa tawadha'a fi nafsihi, dan dia merendahkan diri. Fa auhallahu ta'ala ila nabiyihim, lalu Allah mewahyukan kepada nabi mereka. Apa kata firman Allah kepada nabinya? Qul lahu, katakan kepada alim yang bijaksana itu, al-ana wafaqta ridai, sekarang engkau sudah memperolehi keridhaan saya. Naam. Engkau telah memperolehi keridhaan saya. Naam. Apakah kita dikritik karena banyak membaca, banyak menulis? Tak dikritik. Seandainya kita mengamalkan ilmu kita dan membimbing masyarakat, dan bukan nak tunjuk-tunjuk. Bukan nak tunjuk-tunjuk. Nah. Tentunya orang alim ini tidak tunjuk-tunjuk. Dia menulis saja. Menulis. Masyarakat tunggu dia. Wa hakal Auza'i rahimahullahu an Bilal bin Sa'd annahu kana yaqul. Al-Imam Auza'i, mudah-mudahan Allah merahmati beliau, sebagaimana yang dinukil daripada Bilal bin Sa'd, dia kata beliau pernah berkata, annahu kana yaqul yanzuru ahadukum ila asy-syurti fayasta'idzu billahi minhum. Salah seorang daripada kamu memandang polis, lalu dia berlindung kepada Allah daripada sifat polis. Kan orang banyak ada dulu orang murka polis. Wa yanzuru ila ulama'id dunya al-mutasanni'ina lil khalqi, dan dia melihat ulama-ulama yang mementingkan dunia, yang mana mereka berlakon saja dengan ilmunya. Dia berlakon, ulama-ulama yang berlakon nih.
nak mengambil hati masyarakat al-mutashawwifina ila riasati, yang rindu kepada pangkat. Fala yamqutuhum, sedangkan dia tidak mengeritik, tidak mengutuk orang alim yang cinta dunia, yang menjual agama. Yang mana bagus? Polis yang awam wala orang alim yang menjual agama? Baguslah polis. Nah, polis dia tidak tahu undang-undang. Nah, ini orang alim. Wa hum ahaqqu bil maqti min dzalika syurutiyyi. Sedangkan mereka itu ulama-ulama dunia ini yang menjual agama lebih utama dikutuk daripada polis itu. Naam. Wa ruwiya annahu qila, dan diriwayatkan dalam satu hadis annahu qila. Naam. Biasanya mengatakan qila ini adalah hadis yang dhaif. Naam. Hadis yang dhaif. Naam. Tapi ada yang mengatakan dia boleh dikatakan hadisan hasanan maqtu'an an Sufyan. Kalau disandarkan kepada Rasulullah maka dia hadis lemah. Kalau disandarkan kepada Sufyan saja maka dia hadis hasan. Naam, qaulu tabi'iyyin. Dikatakan sahabat mengatakan, ya Rasulullah, naam, ayyul a'mali afdalu, wahai Rasulullah, mana satu amalan yang lebih baik, lebih afdal? Qala ijtinabul maharimi, adalah meninggalkan segala bentuk yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi wala yazalu fuka ratban min dzikrillah taala, dan senantiasa mulut kamu basah dengan zikrullah. Naam. Qila, kemudian dikatakan fa ayyul ashabi khairun, sahabat mana yang satu yang lebih baik? Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pun menjawab, sahibun in dzakarta a'anaka, yaitu sahabat bila mana engkau mengingat Allah maksudnya, maka dia menolong kamu. Nah, kalau kita tak dia tolong kita. Wa in nasita dzakkaraka, bila mana kamu lupa, maksudnya lupa Allah, maka dia peringatkan. Qila fa ayyul ashabi syarrun, kemudian dikatakan lagi, yang mana satu daripada sahabat ini yang lebih jahat, lebih teruk? Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pun menjawab, sahibun, yaitu seorang sahabat, inna sita, bila mana kamu lupa, lam yudzakkirka, dia tak memperingatkan kamu. Tengok kita jatuh dalam maksiat, dia diam-diam saja. Wa in dzakarta, bila mana kau mengingat, naam, lam yu'inka, mengingat Allah yakni, maka dia tak menolong kamu. Naam. Tolonglah orang. Nah, kemungkinan dia nak pergi umrah. Dia tak cukup dia punya biaya. Tambahkan biaya dia, doakan dia. Naam. Nak pergi ke masjid, dia jalan kaki, angkut dia dengan kereta, dengan motosikal kita segala. Ya. Dia nak pergi masjid, sarung dia itu sokmo yang dipakai, belikan semua sarung baru. Pakaian dia sudah bermasalah, kita belikan pakaian baru. Dia senantiasa ke masjid, itu maksudnya tu. Nah, dia tak muncul di masjid, kita tanya dia kenapa, apa yang terjadi. Kereta dia rosak, nak ganti spare part. Kalau kita punya uang, kumpul-kumpul, ganti spare part dia. Sebab dia pergi ke masjid. Siang puak dia jalan, rumahnya jauh daripada masjid. Lambat sok mau ke masjid. Imam sudah takbiratul ihram, baru dia datang. Pasal apa? Kereta rosak. Nah, misalnya gitu. Nah, itu makna wa idza dzakarta lam yu'inka. Qila fa ayyun nasi a'lamu,
Mana satu daripada manusia yang lebih alim? Qala ashadduhum lillahi khasyatan. Adalah orang mereka yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Qalu, mereka lagi mengatakan, fa akhbirna bi khiyarina, yang mana satu orang yang paling baik daripada kami. Nujalishum, supaya kita duduk bersama mereka. Qala sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah SAW menjawab, alladzina idza ru'u, mereka itu bila mana kita tengok dia, zukirallahu taala, maka kita ingat Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok saja dia, Allah sedapnya, maka kita pun ingat Allah. Dia senantiasa bertasbih, bertahmid, bertakbir, berselawat. Naam. Senantiasa memperingatkan kita. Tengok saja, kita terasa tenang. Kita tengok dia, kita nak lari. Itu bukan orangnya. Kalau mereka lagi mengatakan, fa'ayyun nasi syarrun, manusia manakah yang paling teruk, yang paling jahat? Qala Allahumma ghafran, ya Allah. Tak payah tanya ampunanmu ya Allah. Kami minta ampunanmu ya Allah. Bahasa apa namanya? Tak payah tanya bahasa kasarnya, bahasa Terengganu kata. Tak payah tanya tanya orang lain Qalu akhbirna ya Rasulullah. Mereka pun tekan Rasulullah. Nak tanya jawaban dari Rasulullah. Qala al-ulama'u idza fasadu. Orang alim bila mana sudah rosak. Naam. Sudah rosak akhlaknya. Naam. La ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah SAW pernah bersabda, inna aktsaran nasi amanan yaumal qiyamati aktsaruhum fikran fid dunya. Manusia yang paling mendapat banyak keamanan, tak terjejas maksudnya, pada hari kiamat. Aktsaruhum fikran fid dunya, yang banyak bertafakur di dunia, memikirkan tentang kebesaran Allah, sehingga tidak terjerumus pada masalah-masalah yang negatif. Wa aktsaran nasi dhahkan fil akhirati aktsaruhum bukaan fid dunya, dan orang yang paling banyak tertawa di akhirat adalah mereka itulah yang banyak menangis di dunia. Wa ashaddan nasi farahan fil akhirati atwaluhum huznan fid dunya. Boleh baca hazanan masdar. Dan orang yang paling banyak bergembira di akhirat adalah orang yang senantiasa bersedih di dunia ini. Allah, hari ini tak tahu kita berselawat berapa banyak, kita zikir berapa banyak, sujud berapa banyak, banyak tinggal tak dapat lagi bersedekah. Selalu mengadakan muhasabah terhadap diri dia. Banyak dah dia buat, tak masih lagi bersedih. Kita sembahyang zuhur di rumah seorang, kita bangga sangat. Kita fikir diri kita orang yang paling saleh. Kalau orang 24 jadi Masjidil Haram mengajar lagi, berzikir Masjid Nabawi. Atau kita lambatkan sembahyang kita mengatakan alhamdulillah, muju kita sembahyang. Innalillah. Wa qala Ali radhiyallahu anhu fi khutbatihi. Imam Ali pernah berkata dalam satu khutbahnya, zimmati rahinatun wa ana bihi za'imun. Pribadi saya ini tergadai kerana saya adalah pemimpin, dia seorang khalifah. Innahu, sesungguhnya perkara yang sebenarnya, la yahiju ala taqwa zar'u qaumin. Tidaklah pertanian satu kaum itu dapat menggalakkan dia untuk lebih bertakwa kepada Allah. Wala yadhma'u 'alal huda sinhu aslin.
Dan tidaklah asal-usul seseorang itu menjadikan dia lebih berpegang teguh kepada hidayah. Naam. Wa inna ajhalan nasi man la ya'rifu qadrahu. Dan orang yang paling jahil, manusia yang paling jahil adalah dia tak mengetahui nilai dia. Naam. Bergelimpangan dengan maksiat masih lagi dianggap dirinya orang hebat. Sekonon-konon dia adalah keturunan yang baik. Takkan dia nanti di akhirat tak dapat keistimewaan. Itu ajhalun nas. Man la ya'rifu qadrahu, tak mengetahui nilai dia. Nah, kita kalau tidak beriman, beramal, kita lebih teruk daripada binatang ternak. Binatang ternak lebih baik dari kita. Nah, wa inna abghadal khalqi ila Allah Ta'ala rajulun qamasha ilman. Dan orang yang paling dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, seseorang yang mengumpulkan ilmu dari sini dari sana. Nah, kemudian wa aghara bihi fi aghbashil fitnati. Dan dia menjadikan ilmu yang diambil itu dari sana dan kemari, dia menjadikan sumber untuk menimbulkan fitnah. Jadi data dia itu hanya dipakai untuk menimbulkan fitnah. Terutama kebanyakan ahli-ahli politik. Nah, bukan semuanya ahli politik yang bersih, hatinya baik. Nah, kita tak mau ahli politik yang suka memfitnah orang. Nah, baca banyak berpuluh-puluh kitab. Tengok di barat. Lawan politik nak naik, pasti akan dibongkar semua dia punya kejahatan. Nak cari juga kejahatan orang. Tak jahat pun dikatakan jahat. Nah, supaya dia naik. Nah, Sammahu ashbahul lahu minan nasi wa arzaluhum aliman. Nah, sebahagian manusia yang kononnya baik padahal tidak baik. Kononnya dia educated padahal tak educated. Macam bayang-bayangan. Dan orang yang paling uduh, baik dari segi data maupun dari segi akhlak, paling uduh. Razil, arzaluhum, aliman. Dianggap orang yang begitu, yang mengumpulkan data di sini dan sana, mengacaukan masyarakat, memfitnah masyarakat, memfitnah ulama, memfitnah orang baik. Nah, mereka pun menganggap itu orang alim. Nah, sekarang ini orang alim yang berkata-kata yang baik dikatakan radikal, fanatik, padahal dia menyampaikan hukum Allah Subhanahu wa taala. Tapi coba tengok sekarang, kalau orang alim boleh mengatakan dosa besar ini, kalau begini boleh dilaksanakan, ini tak apa, semua boleh. Maka itu sekarang jadi alim, dia enggak alim. Nah, adalah orangnya open-minded. Yani rajul munfatih dalam bahasa Arab. Orang munfatih, Masya Allah, atau mutafattih. Ini radikal. Otaknya tertutup. Nah, tak boleh hidup di masyarakat sekarang ni. Nah, dapat ulama liberal, semuanya boleh. Ini boleh. Subhanallah. Walam yu'na fil ilmi yawman saliman. Naam. Walam yu'na fil ilmi yawman saliman. Dan tak pernah pun dia waktu belajar ilmu, dalam satu hari itu dia boleh, orang boleh selamat daripada dia. Atau dia selamat daripada lidah dia. Naam. 24 jam bikin fitnah. Tak pernah diam. Bakkara fastakthara. Cepat-cepat dia berusaha dan dia memperbanyak maklumat dia. Untuk apa? Untuk memfitnah orang. Mencari data. Mencari maklumat lawan fitnah. Nak menyebarkan juga. Fama qalla minhu khairun mimma kathura. Padahal yang sedikit tu, ilmu yang baik ini, yang sedikit lebih baik daripada banyak.
Kalau hanya ilmu kita itu menjadi fitnah bagi orang, yang sedikit lebih banyak ya daripada yang banyak kita yang kumpulkan. Nah, kata Imam Ghazali dalam tempat yang lain, kita tak perlu banyak mana ilmu. Sedikit ilmu yang kita amalkan cukup. Tapi kalau banyak ilmu dan kita amalkan, jauh lebih bagus lagi. Jauh lebih bagus lagi. Hatta idza tawa min ma'in ajinin wa aktsara min ghairi ta'ilin, sehingga dengan adanya dia mempunyai data yang banyak, dia terasa dia sudah rasa haus dia sudah hilang karena minum daripada air keruh. Maksudnya maklumatnya tak tepat. Dan memperbanyak maklumatnya yang sama sekali tak ada faedahnya. Jalasa linnasi muftian. Dia pun melantik diri dia duduk menghadapi masyarakat, dia menjadi mufti pula. Li takhlisi maltabasa ala ghairihi. Naam. Supaya nak menyelamatkan orang konong-konong apa yang menjadi samar-samar bagi orang lain. Naam. Fa in nazalat bihi ihdal muhimmati hayya hashwa ar-ra'yi min ra'yihi. Bila mana timbul satu problema dalam krisis dalam masyarakat, hayya hashwa ar-ra'yi min ra'yihi, maka dia pun keluarkan pandangan dia yang ulu itu yang tak betul. Naam. Dan dia selesaikan masalah orang. Fahuwa min qat'i syubahati fi misli ghazlil ankabuti. Naam. Dia dalam menyelesaikan syubah-syubah yang ada, kekuatan argumentasi dia sama halnya dengan laba-laba yang buat rumah. Maksudnya data dia yang ada itu tidak ditahqiqkan, tidak dikaji. Dipasang-pasang saja. Naam. Tak tahu ambil dari mana. La yadri akhta am asaba. Dia tak tahu. Dalam jawaban dia itu dia betul ke atau tak betul. Naam. Rakabu jahalatin. Data dia itu yang diperolehi adalah semua kejahilan sebenarnya. Naam. Rakab itu maksudnya orang yang senantiasa mengendarai kejahilan. Maksudnya data dia itu dia tak paham. Dia tak paham data dia. Nah, terutama orang yang nak mengikuti ayat-ayat yang mutasyabihat. Nah, dan dia tafsirkan sendiri. Nah, dia tafsirkan sendiri. Allah berfirman, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Rezeki kamu di langit, dibilang Allah tinggal di langit. Kalau mengatakan Ar-Rahman ala arsy istawa, Allah tinggal di arsy. Kalau Allah mengatakan, kalau Rasul mengatakan masjid itu adalah rumah Allah, Allah ada situ. Banyaknya Allah. Itulah kita cantiknya kita belajar nanti ini bab akidah setelah ini. Bahwa Allah tidak perlu daripada makhluknya. Tak menempat pada sesuatu daripada makhluknya, dan dia pun tidak ditempati Allah Subhanahu wa taala. Ini sangat berbahaya. Akidah ini sangat berbahaya. Ini mutasyabihat ni. Khabbatu ashwatin. Dia bila mana berjalan, tendang kanan, tendang kiri, tak peduli. Tidak terarah dia punya langkah-langkah dia. Slumping over. Anak belajar waktu sekolah rendah. Slumping over. Saya ucapkan. Guru saya bilang slumping over itu di Indonesia. Wala ya'tadhiru mimma la ya'lamu fayaslamu. Dia tak pernah mengatakan tidak tahu. Tak mau. Bila mana ditanya tidak boleh mengatakan, minta maaf lah, saya tak tahu benda ini. Supaya dia selamat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab semua fatwa kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dalilnya? Kenapa kau berfatwa? Dengar dari mana? Dia dah. Kalau nak tanya dia tak mau i'tizar. Dia tak mau tanya, aku tak tahu, minta maaf, maafkan saya tahu. Semua dia tahu. Nah, wala ya'uddu 'ala al-'ilmi bi dhursin qati'in fayaghnamu.
Dan dia tak berpegang dengan ilmu itu, sama halnya orang yang menggigit sesuatu dengan gigi geraham dia. Nah, supaya dia beruntung, selamat. Jadi kita mesti mengkaji ilmu kita dengan tepat, baru kita bercakap. Nah, kalau tak, jangan bercakap, sangat berbahaya. Nah, iya, ini berapa kali saya baca. Tadi malam saya baca lagi, sampai tak tidur. Nah, nanti salah pula kita. Baca balik. Siapa tahu kita salah. Pernah ajarkan, berkali ajarkan nih. Nah, bukan permainan ya ilmu ni. Tabki minhu dima'u. Bila mana menangis, darah boleh keluar dengan fatwa yang dikeluarkan tu. Nah, orang menangis dengan darah. Nah, wa tustahallu biqada'ihi al-furujul haramu, dengan fatwa dia itu, maka kemaluan perempuan semestinya haram, dia katakan boleh, tak apa. Orang sudah menalak istrinya berkali-kali, tak apa. Ini dia punya isteri. Nah, la mali'un wallahi bi isdari ma warada alaihi. Tidak bermunafat wallahi. Nah, dengan fatwa yang dia keluarkan. Nah, tak ada gunanya. Walahu ahlun lima fuwida ilaihi, dan dia tidak ahli, tidak berhak dia diberikan tanggung jawab dalam berfatwa. Mereka itu ulaika alladziina hallat alaihimu al-mathulat. Mereka itulah yang perlu diberikan siksaan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, saya sini ambil daripada Al-Quran. Nah, wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihimul mathulat. Nah. Jadi mereka itu berhak untuk diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa haqqat alaihimun niyahatu wal buka'u amama ayyam hayatid dunya. Dan sepatutnya mereka itu ditangisi. Nah, seakan-akan ada kematian. Nah, selama kita menangisi dengan berterusan di dunia ini, karena apa? Dia tidak menjaga hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, dikira fatwa itu mudah. Nah, wa qala Aliun aidan radhiyallahu anhu. Dan Imam Ali juga pernah berkata, "Idza sami'tumul ilma faqdhimu alaihi." Bila mana kamu mendengarkan satu ilmu, faqdhimu alaihi. Maka diamlah. Nah, ambil ilmu dan diam. Nah. Wala takhlitu, boleh juga faqdhimuhu, peganglah kuat-kuat dan diam. Wala takhlitu bihazlin fatamujjuhul qulubu. Dan jangan kau mencampur adukkan ilmu itu yang kamu pelajari dengan kata-kata yang tak ada gunanya, sehingga hati tidak mau menerima dia. Orang dengar, orang jebeh, siapa dia cakap? Orang tahu dah. Kita tengok dia bukan YouTube apa lah. Fatamujjuhu al-qulubu. Orang tak mendengar. Nah, apalagi kalau pembohong dia. Wa qala ba'du salafi, sebagian as-salafus salih pernah mengatakan, al-alimu idza dhahika dhahkatan. Orang alim bila mana dia sudah tertawa. Kalau senyum tak apa, ini tertawa. Apalagi tertawa terbahak-bahak. Majja minal ilmi majjatan, seakan-akan dia sia-siakan ilmu. Majja itu maksudnya dia membuang ilmu itu. Maksudnya dia sia-siakan. Nah, maksudnya dia tidak memberikan penghargaan kepada ilmu. Majja maksudnya membuang sesuatu. Membuang ludah, majja. Lu'abahu. Mumajjal ma'. Jadi maksudnya dia menyia-nyiakan ilmu yang diperoleh. Nah, waqila, dan dikatakan, idza jama'al muallimu thalathan tammatin ni'matu bihi 'alal muta'allimi. Bila mana orang alim itu mengumpulkan 3 perangai. Nah,
maka nikmat telah sempurna kepada dia untuk memberikan manfaat kepada orang yang belajar. Apa itu yang tiga? As-sabra, kesabaran. Wat-tawadhu'a, dan merendahkan diri. Wa husnal khuluqi, dan akhlak yang mulia. Wa idza jama'al muta'allimu salasan, bila mana orang yang belajar itu mengumpulkan tiga perangai sifat, tammatin ni'matu bihi 'alal muallimi, maka sempurnalah nikmat Allah yang dianugerahkan kepada tok guru. Apa itu? Al-aqla. Naam, akal fikiran. Wal adaba, dan adab dia. Wa husnal fahmi, dan pemahaman yang baik. Sebab kalau orang punya murid yang baik, orang akan tanya, dia belajar di mana? Atau dia lepasan mana? Universiti mana? Tentu orang akan puji. Naam. Tentu orang akan puji. Nah, kalau seandainya dia tamatan universiti yang baik, kemudian dapat sijil, orang mengatakan, Allah, dia menzalimi dia punya universiti. Atau dikata, tok guru dia yang berikan barakah, zalim. Seorang kawan saya itu, seorang profesor. Dia mengkritik orang profesor juga, karena akhlaknya tidak baik. Dia cakap kepada saya, wallahi ya Syekh Abdul Hamid, dia punya musyrif tu, profesor dia, zalim. Wallahi zalim. Kenapa? Karena dia benarkan dia boleh dapat PhD. Nah, zalim katanya. Menzalim murid dia. Makanya dulu, orang yang tidak berakhlak belajar tok guru tak dikasih sanad. Tak dikasih sanad. Terutama Malik. Mana boleh dekat orang yang tak suruh keluar. Nah. Wa 'alal jumlati, kesimpulannya, fal akhlaqul lati warada biha al-Qur'anu la yanfaku anha ulama'ul akhirati. Nah, maka akhlak yang tertera di dalam Al-Quran semestinya, nah, ulama akhirat ini tidak terlepas daripadanya. Kenapa? Li'annahum yata'allamuna al-Qur'ana lil'amali la lirriasati, karena mereka belajar Al-Quran untuk mengamalkan Al-Quran itu, bukan untuk pangkat. Nah, kalau untuk pangkat itu apa? Wa qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Sayyidina Abdullah bin Umar, mudah-mudahan keduanya diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia kata apa? Laqad 'ishna burhatan minad dahri. Kami telah hidup sudah lama dah, muddatan minaz zamani. Wa inna ahadana yu'tal imana qabla al-Qur'ani. Sesungguhnya salah seorang daripada kami diberikan keimanan sebelum membaca Al-Quran. Jadi sudah percaya, yakin terhadap Al-Quran. Nah, bukan nak kaji Al-Quran dulu baru beriman. Dia percaya 30 juz semua benar. Nah, baru dia kaji. Baru dia pelajar, baru yang hafal, dikaji, belajar Quran. Yu'tal imana qabla Quran. Nah, dia sudah percaya. Selama dia bersyahadah, masuk Islam sudah alas. Percaya. 100%. Nah. Wa tanzilu suratu fayata'allamu halalaha wa haramaha. Begitulah surah turun. Surah demi surah turun, fayata'allamu halalaha wa haramaha. Lalu dia belajar perkara-perkara yang halal dan perkara-perkara yang haram dalam Al-Quran. Wa amiraha, perintah Al-Quran, perintah surah Al-Quraniyah. Wa zajiraha, dan larangannya. Wa ma yanbaghi an yaqifa indahu minha, dan apa yang semestinya dia renungi daripada surah yang dia baca. Naam. Wa laqad ra'aitu rijalan yu'ta ahaduhumul Qur'ana qabla al-imani. Dan aku melihat beberapa orang, naam, salah seorang daripada mereka dianugerahkan Al-Quran sebelum dia dianugerahkan keimanan. Dia hafal Al-Quran, tapi dia tidak paham Al-Quran, tidak paham tuntutan Al-Quran. Dia tak melaksanakan kandungan Al-Quran. Makanya Rasulullah SAW pernah bersabda dalam satu hadis, "Rubba qari'il Qur'ani
Wal Qur'anu yal'anuhu. Kemungkinan orang yang membaca Al-Quran itu, apalagi yang menghafal, dia baca Al-Quran, tapi Al-Quran laknat dia. Al-Quran mengatakan, laknatullah ala zalimin. Maka Allah melaknat orang-orang yang zalim. Seterusnya, sedangkan dia orang zalim. Nah, kadang kita bangga, oh, si pulang itu pembesar itu dia hafal Quran, jadi zalim orang, berarti dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, fayaqra'u ma baina fatihatihi ila khatimatihi. Maka dia membaca Al-Quran daripada Al-Fatihah kepada penutup dia, qul a'udzu birabbin nas. La yadri, dia tak tahu ma amiruhu, mana satu yang perintah Allah, wa ma zajiruhu, mana satu larangan Al-Quran, wa ma yanbaghi an yaqifa indahu, dan yang mana semestinya dia mesti berhenti dan merenungkan ayat yang turun tu, surah yang turun tu, Al-Quran yang turun tu. Yang suruh nasrad daqali, dia keluarkan saja Al-Quran gitu dibaca. Sama halnya orang yang mengumpulkan tamar, dia buang kepada tempat bakul dia. Oh, nah ini gitu. Nah, dulu sahabat belajar tak melintasi 5 ayat daripada Al-Quran kecuali mereka boleh memahami. Setelah menghafal 5 ayat, kemudian mereka mengamalkan, kemudian menyampaikan mesejnya. 5 ayat aja. Sayyidina Abu Bakar hanya dia hafal suratul Baqarah dan dia kaji suratul Baqarah 10 tahun. Macam mana boleh jadi ahli suratul Baqarah? 10 tahun. 10 tahun dikaji. Wa fi khabarin akhar bimithli ma ma'nahu. Bimithli ma'nahu. Dalam satu riwayat yang lain maknanya, kunna ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utina al-iman qabla al-Quran. Kami sahabat-sahabat Rasulullah SAW, kami dianugerahkan keimanan sebelum kita membaca Al-Quran. Wa sayati ba'dakum. Dan akan datang kaumun, orang-orang sesudah kamu, yu'tauna al-Qur'ana, dia dianugerahkan Al-Quran qabla al-imani, sebelum dianugerahkan keimanan. Dia hafal saja. Yuqimuna hurufahu, dia perhatikan bagaimana meluruskan huruf dia, mana izhar, mana idgham, mana huruf yakni al-ahruf al-mufakhama, ar-raqiqa, itu diperhatikan tuh. Berapa harakat, ikhfa'nya berapa harakat, al-maddul lazim penting ke? Tapi yang lebih penting lagi sesudah itu bagaimana nak memahami dengan baik dan mengamalkan dan menyampaikan mesejnya. Penting memperbaiki tajwid. Tetapi yang lebih penting lagi sesudah itu memahami, mengamalkan dan menyampaikan mesejnya. Karena ulama kita mengatakan, waktu Allah berfirman, Iqra, bacalah wahai Nabi yang mulia, memerlukan 4 faktor. Pertama, memperbaiki bacaannya. Al-Quran tak sama dengan kitab lain. Kedua, memahami dengan baik. Ketiga, mengamalkan dengan tepat. Keempat, menyampaikan mesejnya. Barulah kita selamat. Allah. Ini Damam Siki berhenti mengajar. Allah. Mudah Allah maafkan kita. Ya Allah. Ya Allah. Yuqimuna hurufahu wa yudayyi'una hududahu. Dia perhatikan huruf-huruf dia. Nak tegakkan tajwidnya maksudnya. Sedangkan hudud undang-undang Allah dia sia-siakan. Hudud bukan saja yang kalau mencuri potong tangan, tak. Hududahu ay undang-undang Allah. Undang-undang Allah banyak. Undang-undang berkaitan dengan akidah, undang-undang berkaitan dengan syariat. Syariat itu berkaitan dengan ibadah, berkaitan dengan muamalat, berkaitan dengan akhlak, itu undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Yaquluna qara'na faman aqra'u minna. Kami sudah baca Al-Quran, sudah hafal. Siapa yang lebih hebat membaca daripada kami? Siapa yang lebih hebat menghafal dari kami? Kita boleh baca dengan 7 qiraat lagi.
Nah, berapa banyak qiraat boleh diamalkan? Wa alimna, dan kami sudah mengetahui ilmu Al-Quran. Faman a'lamu minna, siapakah orang yang lebih alim daripada kami? Allah. Fadzalika hadzuhum, itulah dia punya bahagian. Mengikut apa yang diketahui. Nah, bahagian dia di dunia. Maksudnya di akhir tak dapat. Wa fi lafdhin akhara, dalam lafaz yang lain atau riwayat yang lain, ulaika syiraru hadhil ummati, mereka itulah yang belajar tidak mengamalkan dan menyampaikan mesejnya adalah umat Rasulullah yang paling jahat, paling uduh, paling jahat, syarrun. Nah, waqila, dan dikatakan khamsun minal akhlaqi hiya min alamati ulama'il akhirati mafhumatun min khamsi ayatin min kitabillahi azza wa jal. Ada 5 perangai daripada akhlak yang mulia. Dan 5 ini merupakan sebahagian tanda-tanda ulama akhirat yang penting. Mafhumatun, dapat dipahami dan diistinbatkan min khamsi ayatin, daripada 5 ayat daripada Al-Quran, kitabillahi azza wa jal, kitab Allah. Apa itu? Al-khasyatu, yaitu takut sangat kepada Allah. Al-khasyah itu lebih hebat daripada al-khawf. Karena al-khawf ini, al-khasyah ini adalah dia adalah takut zahiran wa batinan. Dia bersendirian, dia takut kepada Allah. Kalau takut boleh saja dia depan orang takut, tapi bersendirian dia macam-macam dibuat. Itu bukan khasyah namanya. Okay. Meskipun kadang al-khasyah sama dengan al-khawf. Nah, tapi al-khawf ini adalah kadang al-khawf ini dia kadang tengok orang, dia takutnya, dia kalau perlu dia menangis. Nah, waktu dia di rumah seorang, dia suka-suka pula. Macam-macam dia buat. Wal khusyu'u, yaitu senantiasa khusyuk. Bila mana ibadat khusyuknya lah dia. Wa tawadhu, dan merendahkan diri. Wa husnul khuluqi, dan akhlak mulia. Wa itharul akhirati ala dunya. Wa huwa zuhdu, yaitu yang kelima, mengutamakan akhirat daripada dunia. Yaitu adalah az-zuhud. Itulah az-zuhud. Bila mana kita mengutamakan akhirat daripada dunia, maka itu adalah zuhud, hakikatu zuhudi. Ammal khasyatu fa min qawlihi ta'ala. Adapun sifat takut kepada Allah Subhanahu wa taala zahiran wa batinan, diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala daripada hambanya adalah ulama. Wa amal khusyuk, adapun rasa khusyuk ini bila mana dia beribadah khusyuk sangat kepada Allah, maka itu diambil fa min qaulihi ta'ala, diambil daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, khashi'ina lillah. Mereka itu sungguh khusyuk kepada Allah. La yashtaruna bi ayatillahi thamanan qalila. Mereka itu tidak menukar ayat-ayat Allah dengan harga yang murah. Maksudnya tidak menjual ayat-ayat Allah dengan harga yang murah. Nah, tentunya yashtaru, membeli, tapi begitu tafsirnya. La yastabdiluna bi ayatillahi syai'an min mata'id dunya tama'an fi malin au mansibin au jahin. Dia tidak menukar ayat-ayat Allah sedikit pun daripada maslahat dunia. Kerana dia tamak nak mengumpulkan harta atau memperoleh pangkat atau nama yang baik. Wa amma tawadhu, adapun tawadhu, sifat tawadhu, fa min qawlihi ta'ala, maka itu diambil daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Naam. Apa dia waqfid janahaka? Naam. Ay tawadha, maka rendahkanlah diri kamu
terhadap sesiapa yang mengikuti kamu daripada orang yang beriman. Nah, waqfid ini maksudnya kita al-jana dia punya sayap dia. Apa itu? Dia kalau dia terbang, kalau ini rendahkanlah kamu punya sayap, maksudnya sifat tawadhu lah kepada orang-orang yang mengikuti kamu daripada orang yang beriman. Itu perintah daripada Allah kepada Rasulullah. Maka macam mana kita ni? Kita gitu juga. Bila mana berjumpa orang yang beriman, kita mesti tawadhu kepada mereka. Sama mereka adalah orang-orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Rasulullah diancam dalam ayat lain, wala ta'du aynaka anhum. Jangan kamu memalingkan pandangan kamu daripada mereka orang beriman. Nah, tak terkecuali orang beriman. Nah, wa amma husnul khuluq, adapun akhlak yang mulia daripada tanda-tanda ulama akhirat ini, fa min qaulihi ta'ala, maka itu diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, fa bima rahmatin minallahi lintalahum. Nah, karena sebab rahmat daripada Allah engkau perolehi wahai Nabi yang mulia, maka engkau boleh melembutkan, bermuamalah dengan penuh kelembutan kepada mereka. Kepada sahabat maksudnya. Maksudnya apa? Maksudnya bila mana kita baik dengan orang yang beriman, itu merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita kasar kepada orang yang beriman, kita tak melayani orang yang beriman, kita layan kalau ada masalah, berarti Allah tak merahmati kita. Nah, tafsirnya di sini yang saya nukil, ya ayyuhar rasulu, innal lina as-suhulata wasi'ata as-sadri fi muamalati qaumika ma kana illa bisababi rahmatin. Naam. Wada'aha Allahu fi qalbika. Wahai Rasul Allah, kelembutan yang ada sama kamu di dalam bermuamalah dengan kaummu, itu semuanya disebabkan rahmat yang Allah limpahkan, anugerahkan kepada kamu dan limpahkan kepada hati kamu. Jadi kalau kita baik dengan orang beriman, berarti itu rahmat yang luar biasa. Rahmat yang luar biasa. Beruntunglah orang yang sayang orang yang beriman. Naam. Wa amma zuhud, adapun zuhud, fa min qawlihi ta'ala, maka itu diambil daripada firman Allah, wa qala alladhina utul ilma wailakum sawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. Wa qala alladhina utul ilma wailakum sawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. Nah, ini menceritakan tentang orang-orang sebagai orang yang terpesona dengan harta Qarun. Nah, dia puji Qarun karena hartanya luar biasa banyak. Dia tunjuk-tunjuk lagi hebatnya Qarun. Maka orang-orang yang mendapatkan, yang belajar daripada orang alim, tentunya terutama daripada Musa alaihissalam, sebab Qarun ini merupakan salah seorang daripada orang Yahudi yang dekat dengan Fir'aun. Dekat dengan Fir'aun. Fir'aun apa saja perlukan bersama dia. Nah, dia boleh beli Fir'aun. Nah. Dan dia menguasai tanah luas di Mesir waktu dia hidup. Macam Yahudi Asia lah. Habis tanah kita ambil. Macam Yahudi Asia lah. Nah. Wa qala alladhina utul ilma wailakum. Orang-orang yang dianugerahkan ilmu oleh Allah, wailakum, celakalah kamu. Apa kecelakaan gitu? Ya. Oh, sedaknya lah Qarun. Banyak harta, alangkah banyak kalau kita macam dia juga. Allah, sedaklah dia. Makan sedak. Semua tiap-tiap hari pasti dia makan kabab. Kabsa, biryani, apa segala. Kambing, panggil macam-macam disebutkan. Celakalah kamu. Orang-orang yang beriman, yang punya ilmu, celakalah kamu. Sawabullahi, pahala yang daripada Allah, khairun, itu lebih baik. Liman amana, bagi orang yang beriman, wa amila salih, dan beramal saleh. Nah, jadi kalau kita beriman dan beramal saleh, meskipun kita miskin, kita mesti mengatakan itu yang terbaik daripada semua
orang-orang yang menguasai dunia ini. Karena barang siapa yang mendapat satu ilmu keimanan dan dia boleh amalkan di dalam Islam, dan dia melihat orang kaya lebih hebat daripada dia, sungguh dia telah memperkecilkan nikmat yang Allah telah agungkan. Berarti kita katanya menghina Allah dan Rasulnya. Nah, walamma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaulahu ta'ala. Sewaktu Rasulullah SAW membaca firman Allah Subhanahu wa taala, "Man yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil islami." Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hidayahnya, maka niscaya Allah meluaskan, membukakan hati dia untuk menerima Islam. Naam. Faqila lahu ma hada syarru? Bagaimana hati yang terbuka ini ya Rasulullah? Bagaimana realitinya hati yang terbuka nih untuk menerima hidayah Allah nih? Macam mana? Nah, hati yang terbuka, yang bercahaya, yang mau menerima Islam. Faqala inna nura. Rasulullah menjawab, inna nura. Nah, ini hadisnya diriwayatkan oleh Hakim fil Mustadrak wal Baihaqi. Nah, sesungguhnya cahaya itu maksudnya cahaya Allah. Idza qudzifa fil qalbi, bila mana dimasukkan di dalam hati. Qudzifa itu dicampakkan. Dicampakkan dalam hati. Insyara lahu sadru wan fasaha. Maka hati ini terbuka, luas. Terasa luas. Rumahnya kecil tapi dia terasa luas macam Rasulullah. Kecilnya dia punya kamar. Rumahnya kecilnya, rumah yang kita tengok itulah. Rumahnya Sayyidatina Aisyah, kuburan makamnya Rasulullah itulah rumahnya. Nah, daripada atap pohon kurma lagi. Nah, tapi Rasulullah SAW terasa dunia ini luas. Dia terasa orang yang paling berbahagia. Nah, meskipun waktu itu Raja Rom adalah bergelimpangan dengan dunia. Nah, insyarah lahu sadru wan fasaha. Hati ini terbuka luas. Sedar saja. Qila fa hal lidzalika min alamatin? Sahabat tanya lagi, adakah tanda-tanda dia ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam, apa tanda dia ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam, na'am, ada tanda dia, at-tajafi an daril ghururi. Adanya kita menjauh daripada negeri yang menipu kita ini, yaitu dunia. Daril ghururi, negeri yang menipu kita ini, yaitu dunia. Wal inabatu ila daril khuludi, dan kita senantiasa kita ini berusaha untuk kembali kepada negeri yang berkekalan, yaitu negeri kita. Itulah negeri kita dulu. Sayyidina Adam keluar. Jadi kita nak mempertahankan balik kita punya negeri. Nak kembali ke negeri kita, yaitu al-jannah. Wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulihi, dan senantiasa bersiap-siap untuk menyambut kematian sebelum datang kematian. Naam. Wa minha ada ini. Saya nantilah lepas asma itu anak tidur. Wa minha, di antara tanda-tanda ulama akhirat ini, ayyakuna aktsaru bahsihi an ilmil a'mali. Naam. Semestinya kajiannya orang alim ini, dia mengkaji ilmu yang apa kaitannya dengan amalan dia. Dia boleh amalkan. Ini kumpulkan data banyak, tapi dia tak amalkan. Dia nak tunjuk-tunjuk waktu dia konferensi, waktu dia musyawarah, dia jumpa dengan orang alim. Dia nak perjuangkan orang alim yang lain juga ni. Itu orang yang paling teruk. Dia kaji supaya dia boleh beramal. Wa amma yufsiduha, dan apa-apa yang dapat merosakkan hati dia, amalan dia. Yufsiduha kembali kepada al-amal. Wa yushawwishul quluba, yang mengacaukan hati. Wa yuhayyijul waswasa wa yuthiru syarra, dan yang menimbulkan waswas, dan yuharriku syarra, dan menggerakkan segala bentuk kejahatan. Fa inna aslad dini at-tawaqqi minasy syarri, karena asal usul agama ini bagaimana kita nak menghindar daripada kejahatan. Aslad din, asal usul agama adalah menghindar daripada kejahatan. Walidzalika qila, dengan demikian
ahli syair Islam mengatakan, Arabtu syarra la lisyarri, lakin litawaqqihi, wa man la ya'rifu syarra minan nasi, yaqa'u fihi. Nah, di sini dia kasih dhab, saya rasa tidak tepat. Kalau dia baca, wa man la ya'rif syarra, sebab dia jumlah syartiyah, minan nasi, yaqa' fihi. Kalau dia baca, wa man la ya'rifu syarra minan nasi, yaqa'u fihi. Boleh. Nah, saya mempelajari kejahatan supaya saya bukan karena untuk berbuat kejahatan, tetapi untuk menghindarkan diri dari kejahatan itu. Dan barang siapa yang tidak mengetahui realiti kejahatan daripada manusia, maka dia akan terjerumus pada kejahatan. Nah, kita tahu ini kejahatan, jangan ini riba, jangan berbuat riba, ini zina, jangan dekati, ini kezaliman, jangan dekati. Nah, kalau tak tahu kezaliman, bagaimana kira-kira? Kita kan terjerumus dengan kezaliman. Walianna al-a'mala al-fi'liyata qaribatun, dan sesungguhnya amalan yang kita lakukan adalah itu qaribatun, adalah dekat, maksudnya mudah kita laksanakan. Qaribatun, atau mendekatkan diri kepada Allah. Walianna al-a'mal al-fi'liyata, amalan yang sungguh kita lakukan itu qaribatun. Dekat, maksudnya kita boleh amalkan. Kalau kita enggak, tapi orang tak mau amalkan. Sebab semua yang tuntutan amalan ini kebanyakan daripada ayat muhkamat. Orang semua tahu. Nah, tapi kenapa orang tak mau buat? Ini juga dekat dengan apa yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Apa yang engkau tuntut daripada kemuliaan-kemuliaan, kebesaran-kebesaran, dan segala bentuk kesenangan di akhirat adalah ada di depan kita. Ada di depan kita. Nah, tapi kita tak mau ambil. Sangat dekat. Nah, bilang saja subhanallah, sudah dapat banyak pahala. Antara langit dan bumi. Perbanyaklah subhanallah. Bila alhamdulillah, antara langit dan bumi sekali je. Banyaklah baca. Daripada kita mengumpat, bercakap tak ada gunanya. Jadi kita ambil peluang. Nah, kita membaca kitab bersama kawan-kawan. Itu jauh lebih bagus daripada kita pergi mengumpat. Dan yang lainnya. Nah, dia qaribatun. Wa aqsaha bal a'laha. Nah, yang lebih tinggi lagi. Nah, maka yang lebih tinggi. Nah, amal yang lebih tinggi. Al-mu'adzabatu ala dzikrillah ta'ala. Senantiasa kita mengingat Allah, berzikir kepada Allah. Bil qalbi, dengan hati kita. Wal lisani. Itu juga pandangannya Imam Nawawi. Nah, nanti kita subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Mengatasi semuanya. Sebab katanya, terutama zikir-zikir yang Rasulullah, Allah ajarkan kepada Rasulnya, dia adalah alfadun matlubatun maqsudatun fi dhatiha, fi lafziha wa dhatiha. Itu kata ulama. Zikir-zikir yang Rasulullah ajarkan kepada kita yang dari Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, astaghfirullahal azim, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang terakhir Ibrahimiyah. Kemudian la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir-zikir semua ini adalah dituntut oleh Allah, baik lafaznya, tak mengerti maknanya, memang dapat pahala. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sebelum kita mengerti maknanya. Dan ucapan kita la ilaha illallah ini, atau Allah, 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 mendidik hati kita. Sehingga kita tidak mudah terjerumus pada kejahatan. Tidak mudah. Karena sembahyang sendiri itu ditetapkan oleh Allah lidzikri. Naam, lidzikri, untuk mengingat Allah katanya. Naam. Wa aqimis salata lidzikri, dan dirikanlah salat untuk mengingat aku. Jadi merupakan pekerjaan adalah yang zikrullah, wala zikrullahi akbar. Dan berzikir itu, sesungguhnya zikir itu merupakan amalan yang paling besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita walau bagaimana kita nak berusaha nak mengingat Allah, Allah lebih hebat lagi mengingat kita. Sayangnya Allah kepada orang yang berzikir. Maka dikatakan
Al-adhkaru ini matlubatun. Naam. Fi lafziha atau fi alfadhiha wa ma'aniha atau wa ma'naha. Maksudnya matlubatan dituntut. Paham tak paham memang dituntut. So, dia boleh mendidik kita. Apalagi kalau paham. Takkan tak paham. Subhanallah. Maha suci Allah. Alhamdulillah segala puji bagi Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. La hawla wa la quwwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya kecuali datangnya dari Allah. Takkan tak paham tu. Paling kurang. Paling kurang kita tuntut maknanya. Sebab itulah asal usul zikir dan itulah asal usul akidah. Semua kandungan Al-Quran dan As-Sunnah ada semua ada ni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maka dikatakan al-baqiyatus shalihat. Itulah amalan yang berkekalan yang boleh menyelamatkan kita daripada api neraka. Dianggap itu. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-baqiyatus shalihat. Boleh ditambah dengan wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Apa pula fungsinya istighfar dan selawat dan la ilaha illallah? Itu dia kata asal usul zikir. So kita nak berzikir, kita mesti istighfar dulu, nak mensucikan hati kita. Kemudian kita mesti ada wasilah, iaitu Rasulullah berselawat. Sebab semua amalan kita, doa kita akan tergantung terhalangi selagi kita tak berselawat kepada Rasulullah. Maka kita berselawat, kemudian mengatakan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kemudian berselawat lagi supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bil qalbi wal lisani. Naam. Dengan hati kita dengan lisan kita. Naam. Kalau nak lagi wal jawarihi. Sudah zikir subhanallah. Tangannya gerak lagi. Allah subhanallah Allah. Melangkah lagi semua. Buat kereta dia Allah. Untuknya lah dia. Naam. Untuknya lah dia. Itu pekerjaan yang paling tinggi. Naam. Paling tinggi. Naam. Kalau kita jadi kata Imam Nawawi, kalau seandainya kita angkat suara, kita terasa riak, maka dalam. Nah kalau riak sudah hilang, sudah terbiasa, kalau sudah terbiasa tak ada, kita tak peduli orang lah. Maka itu yang lebih baik. Karena hati kita dapat pahala, mulut kita pula dapat pahala. Ada tasbih lagi, tangan dia dapat lagi pahala. Tasbih lagi dia menjadi syafaat bagi dia. Allah. Apalagi dia sembahyang dia baca qul Allah 50 kali dengan tangannya, jari-jari kakinya juga gerak sedikit. Allah ya lahu itu 50. Banyaknya dapat pahala. Kita sekarang ni alhamdulillah zaman Covid-19 pakai masker orang tak tengok kita pakai masker ni tak tengok Tapi kalau sudah biasa insyaallah tidak terasa dah. Cuma kalau orang tengok kita kan, kita sudah biasa, orang tengok kita pun heran. Kenapa tengok kita? Oh, nampaknya saya berzikir. Sudah biasakan diri. Kalau sudah biasakan diri, sudah tidak ada sudah biasa sudah. Sudah jadi tabiat pula. Jadi kalau demikian itu artinya sudah sebati. Nah, bilakah zikir itu tandanya adalah dia dapat menghidupkan hati kita dan kita hidup dengan zikir. Dan kita ikhlas dengan zikir. Bila mana kita sewaktu sebelum tidur, kita berzikir sehingga kita terlelap. Terlelap. Saya takut salah suruh. Tengok ayat apa. Terlelap. Bila mana bangun saja, kita ingat Allah. Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur. Itu menunjukkan hati hidup dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka bertualah. Allahu Akbar. Mudah-mudahanlah kita. Ana minta aja syafaat dari antum. Allahu Akbar. Ya Rab. Mudah-mudahanlah. Ada sikit lagi. 7 minit lagi insyaAllah. Nah. Jadi katanya bil qalbi wal lisani dzikir tu wa innama sya'nu fi ma'rifati ma yufsiduha wa yushawwishuha. Naam. Innama sya'nu, sesungguhnya perkara yang kita tuntut dan kita tekankan adalah bagaimana nak mengetahui mana satu yang merosakkan amalan kita, mana satu yang mengganggu amalan kita, Nah,
Tapi kalau kita tak mau beramal tuh banyak macam-macam calling kita. Mari ya. Nah, minum sama-sama ya. Sedang kita berzikir waktu sudah asar sampai maghrib. Mari ya sedai. Mari ya, ada kawan saya itu Allah, dia orang alim. Nah, kita banyak itu kita tanpa nolaknya. Katanya saya tawarkan restoran yang paling mahal. Mari ya, anu ke bawah. Allah Akbar. Banyak gangguan. Tapi kalau kita boleh mengelakkan dengan baik, maka insyaallah pahalanya tinggi. Nah. Sikit lagi yuk, jangan lupa kita. Sampai situ ya? Nah, nanti sikit lagi nih. Ini sampai sini. Wa inna masyanu fi ma'rifati ma yufsiduha wa yusawwishuha. Nah, yusawwi mengacaukan lah, ya kan? Mengacaukan. Itu kalau tak tidur memang saya nak tarik kata-kata ini berat sikit. Wa hadha mimma takthuru syu'abuhu wa yatulu tafri'uhu. Perkara ini dia punya cabang terlalu banyak. Cabang dia. Bagaimana ini yang mana satu yang boleh merusakkan amalan kita, yang mana satu boleh memperkasa amalan kita, yang mana satu yang boleh mengacaukan amalan kita. Itu dia punya. Kalau baca dengan Rubu'ul Munjiyat memanglah. Sebab syaitan ini pandai. Dia pandai. Nah, kalau kita nak beramal dengan baik, sebaik dengan baik baca tajwidnya segala, dia akan susu kita. Oh, engkau lah yang paling baik sembahyang. La ilaha illallah. Kita nak ikhlas. Kita itu semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Engkau lah yang paling ikhlas. Orang yang tak ada, kamu lah yang lebih hebat dari mana. Jadi katakan la haula wala quwata illa billah. Jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, selamatkan aku ya Allah, selamatkan aku ya Allah. Kalau tak dia apa masalah? Dia pandai dari kita. Dia pandai, lebih hebat dari kita. Lebih hebat dari kita. Nah. Wa yatulu tafri'uhu. Cabang-cabang dia cukup panjang lebar. Wa kullu dzalika mimma yaghlibu. Wa kullu dzalika mimma yaghlibu masisul hajati ilaihi. Dan semuanya itu kita perlu letakkan dia pada hal-hal yang prioritas. Itu yang lebih utama. Itu lebih utama. Yang lebih kita perlukan masisul hajati ilaihi. Nah, kalau demikian kita yang mengutamakan perkara-perkara ini, mana satu yang amalan kita boleh selamat, mana satu yang boleh merosakkan, mana satu yang merosakkan hati kita. Itu yang kita letakkan dalam prioritas jadwal kita, amalan kita. Itu yang kita letakkan tuh. Wa ta'ummu bihil balwa fi suluki tariqil akhirah. Dan menjadi rintangan yang sudah meluas sudah untuk menghadap kepada Allah. Perjalanan kita menuju akhirat. Banyak dia punya masalah. Banyak masalah dia. Mimma ta'umu bihil balwa. Nah. Wa amma ulama dunia sampai situ. Hari ini 14 Jumadil al-ula. 14. Alhamdulillah. Allah. Ya.